a ti por estar aquí en nuestra fiesta. La verdad que siempre estás marcando tendencia. Eres... So, Carmín. No, pará. Por eso, hoy te vamos a proponer un reto muy, pero muy divertido. Maquillar a Jazmín. Así se las digo. ¿Jazmín? ¿Qué dices? Ay, pero por supuesto, Carmín es la reina del make-up y además entre colegas nos entendemos súper bien. Obvio. Pero, a ver, chicos, no. Hay algo que no estoy entendiendo. ¿Qué? ¿Ese es todo el reto? No. No va a ser tan fácil. Tendrás que hacerlo con los ojos vendados. Así ¡Ay, no, qué horror! ¿Aceptas el reto? Claro, yo lo acepto, pero hay que preguntarle a ella si lo Ay, acepta. pero con lo que me costó este make-up, no. Ay, Jazmín, no tendrás Dale. miedo. Pero por favor, miedo yo jamás, no sé lo que significa. ¿Estás lista, Jazmín? Lista para sufrir. Hagan lo que quieran. Bien. ¿Esa soy yo? ¿Cómo te ves? Estoy a la moda. La moda del terror, pero esto es un espanto. Es un sauvage total. Bueno, no te lo quites, por favor. Déjame sacar una selfie. Una selfie, ¿ok? Una selfie. Bueno, una selfie no se le niega a nadie. Vale. Todos. Todos Las juntos, manos todos arriba. juntos. Sin azúcar, ¿no? Te agradezco, Thiago, pero no sé si quedarme a vivir acá. No, ¿cómo no te vas a quedar, Ana? Apenas llegaste y tenemos habitaciones libres en la residencia. ¿Por qué te fuiste? Ni siquiera te despediste. Necesitaba encontrar respuestas, Thiago. Empecé a recordar. A recordar. Por eso viniste. Ahora sé quién soy. Tengo una familia. Carmen, ¿tienes un segundo? Carmen, perdón, no entendí. ¿Qué pasó? ¿Por qué insististe tanto con lo de la silla si al final, pues, no la querías? Ay, Mara, ¿y siempre te tengo que explicar todo? Obvio que quería la silla, pero queda súper bien que te diga que no. Por algo estoy donde estoy. Claro. Ay, Mara, oye, ¿tus uñas qué onda? Están súper padres. Ay, no es nada. No, obvio sí, y tengo que ver más tu canal. Ay, ¿ya lograste subir un poquito tus seguidores?